Nan dam cio hna maw? 2026 July ni 30 thawngpang thar rak ngai ṭi ding in kan in sawm ṭhan hna. Mai Ngun Ṭha Bor ka si. Nihin Lai lungrawn semnak khua kan dirhmun cu ralzaam he. Chinland Council Leading Committee CCLC cu Chinmi lungrualnak kong le Chinram cozah ralkap kong ceihmainak an ngei kho. Chinram Thantlang peng Chinlung khuapi ah Chinland Council a ṭam hnihnak Chinland Council Leading Committee CCLC nih tonbiaruahnak tlamtling tein an tuah kho i Chin miphun lungrualnak kong le Chinram cozah ralkap Chinland Government Force CGF kong tel in a herhmi tete ceihmainak an ngeih khawh kong Chinland Council Secretary Salai Kip Chin Thang nih nizaan July 29 ah a chim. Cu tonbiaruahnak cu July 21 in 22 tiang kan tuah i Chinland Council tonpumhnak caah remh a herhmi tete le ral kong pehtlai in ceihmainak kan ngei kho hna. Cun biapi in kan ceihmaimi cu Chinram cozah ralkap Chinland Government Force CGF kong hi a si. Cu pinah atu i kan kalpi cuahmahmi Chin miphun lungrualnak kong le hmailei ah pehzulh in kan ṭuan dingmi rian kong zong kan i ceihmai kho hna, tiah Chinland Council Secretary Salai Kip Chin Thang nih cun Chinland Channel ah a chim. Cu hnu ah Chinland Council a ṭan hnu ah a voithumnak Council tonbiaruahnak zong July 23 in 25 tiang an tuah i Hluttaw lei ṭuanvo ngeitu hna, pengtlang hruaitu phu hna le CNF in Council palai pawl zong an i tel kho. Cu tonbiaruahnak ahcun Chinram cozah ralkap ṭhawnter ding kong tel in hmailei rianṭuan dingmi kong ceihmainak an ngei kho tiah kan theih. Lemcang thiam Mimho Gwin nih a chuah camtuak ah mizapi ralkap 100 leng kelen a bunhpiak khawh hna. Pa dothlennak caan chungah pumcheu a pemi hna ca tiin lemcang thiam Mimho Gwin nih a chuah camtuak ah chuahcam lawmhpinak laksawng campaign a tuah i a hmuhmi tangka in mizapi ralkap 100 leng kelem a bunhpiak khawh hna tiah Artificial nih July 28 ah theihternak a tuah. Lemcang thiam Mimho Gwin nih a chuahcam tuak ah chuahcam lawmhnak laksawng campaign a tuah i tangka 6,300 leng a hmuh. Cun Rakhine ramkulh ah kelem kutlem bunhnak center saknak ding caah 570,000 leng a pek i a tangmi in mizapi ralkap minung 111 kelem a bunhpiak khawh hna. Kahdohnak ah ram le miphun caah pumcheu a petu hna mizapi ralkap hna thinlung ruahnak hi zeitikhmanh ah a lak a si lai lo. Atu i kan cawk khawhmi kelem pawl hi mizapi ralkap hna fek tein an dir khawh ṭhannak ding caah a biapi bikmi pakhat a si, tiah Artificial nih a langhter. Lemcang thiam Mimho Gui i a chuahcam cu February 26 ah a si i chuahcam lawmhpinak laksawng campaign hi February nihnih in 24 tiang a tuah. Cu campaign ahcun tangka 50,000 hrawng hi hmuh ding in aa ruahchan nain 6,300 leng a hmuh tiah theih si. Cu campaign i chawva in aa telmi hna cu lemcang thiam Mimho Gwin nih a chuahcam February 26 ni ah khan 24 FM in a chunmang muicawl aa thlakmi Tara Beach muicawl cu a lak in a zohter khawh hna tiah theih si. PDF ralkap pahnih anmah le mah kar siknak ruangah meithal puak i nu ralkap pakhat a thi. Mandalay ramṭhen Taungta peng chung hmun pakhat ah tualchung PDF ralkap pa pahnih anmah le mah kar ah i siknak a chuak i meithal an i cuh lio ah a puak i Sarkal Pakapha in ṭuanvo ngeitu nu ralkap pakhat a nunnak a liam kong tualchung hriamtlai phu chungtel nih nizan ah an chim. July 28 zan suimilam 10 hrawng ah khan Tlangta peng gate pakhat pawng i a ummi thlam chungah rawl an ei hna lioah PDF ralkap penghnget le ralkap hi cu bia an i al i an i si. Cun an pahnih in meithal an i cuh lioah a puak i Circle Pakapha in ṭuanvo ngeitu nu ralkap Amara Maung a khen i hliamhma a tuar. Hliamhma tuarmi nu ralkap Amara Maung cu sizung i an kalpi lioah a hliamhma tuar kho ti loin a nunnak a liam hi a si, tiah tualchung PDF chungtel pakhat nih Mile a tan ah a chim. Cuti i aa simi PDF ralkap penghngelh le ralkap Yethat cu ṭuanvo ngeitu nih an tlaih colh hna i pehzulh in chekhlatnak an tuah cuahmah hna tiah theih si. Mandalay Pyi-U lampi cungah a bu in motorcycle khalh puai an tuah i soisel an tong ngai. Mandalay khuapi in Pyi-U khuapi tiang a bu in motorcycle a ke nganmi pawl a za leng in khalh puai an tuah ruangah khualtlawng motor pawl, thilphur motor pawl le pawcawmnak caah harsa ngai in thil a zuarmi pawl cu caan sau ngai chung an kham hna ruangah soisel an ton ngai kong Kawl lei thawngzamhnak nih nizan ah an thanh. July 26 ni ah khan a si i Mandalay Pyi-U lampi hi a kau pah ko nain motorcycle a ke nganmi pawl zareng lo an si caah an khat dih i hrial awk an ṭha lo. Zingzan pawcawmnak caah thil a zuarmi motor pawl zong an kham dih hna i an hngah hna. A bu in motorcycle khalh puai a tuahtu nih hin nawlngeihnak latu SSPC ralkap sinah nawl hal hmasa i cu hnu ah an i chinh hna hi a si. SSPC ralkap kuttang palik le meithat phu pawl nih humhimnak an lakpiak hna i lam an thianhpiak hna tiah tualchung mi cheukhat nih an chim. Pyongyang khuapi halnak lam ah motorcycle a ke nganmi pawl a bu in khalh puai an tuah tawn i cansualnak a chuah tawn ruangah motorcycle aa citmi chungin a thimi le hliamtuarmi an um pah lengmang. Mandalay khuapi ahcun SSPC ralkap le an kuttang phu pawl nih mi harsa deuh hna i an motorcycle pawl cu an tlaih hna i tangka an liamter hna pinah ralkap tlakter ding in an ruat lengmang hna tiah theih si. Hitachi peng ah SSPC ralkap nih bomb an thlak i chungkhar pahnih in minung pariat an thi. Pagu ramṭhen Yetahi peng chung i Karen miphun hna an umnak Lela Myaung khua ah SSPC ralkap nih cunglei in bomb an thlak i ngakchia pathum tal in chungkhar pahnih in tualchungmi pariat an nunnak a liam kong Pagu ramṭhen PDF zungpi nih July 27 zan ah an thanh. SSPC ralkap cunglei bomb thlaknak in nunnak liammi hna hi Karen miphun chungkhar pahnih in pa pali le nu pali tiin an dihlak fonh minung pariat an si i cu chungah ngakchia pathum zong an i tel tiah theih si. July 25 zinglei suimilam 11 hrawng ah khan Yetashi peng chung i Karen miphun hna an umnak Lela Myaung khua ah SSPC ralkap nih cunglei in bomb an thlak hi a si i Buenose kum sarih, Noda kum riat, Pasih kum 13, Nosit kum 18, Uzowan kum 52, Atea kum 41, UTC kum 38 le Lotan Hnuih kum 27 tiin an dihlak fonh sualnak ngei lo tualchung mi minung pariat an nunnak an liam tiah theih a si. Cu ni ṭhiam zinglei suimilam 11 in zanlei suimilam 4 tiang zong SSPC ralkap nih cun Lelang Myanng khua kiangkap i a ummi khua pawl ah cunglei in pawng 500 bomb an thlak pinah point riat seh meithal in voi nga hrawng an kah tiah Pagu ramṭhen PDF zungpi nih cun an langhter. NUG cozah Ministry of Human Rights nih 2026 kum June ni 30 tiang i an khawmhsuatmi cazin ning ah Myanmar ram hmunkip ah SSPC ralkap pawl cunglei kahdohnak ruangah Kum nga leng chungah hin tualchung mi 5846 an nunnak a liam tiah an langhter. Pyanga peng ah SSPC nih tualchung mi pasarih an tlaih chap hna. An tlaih ciami hna minung 40 leng chungah minung pakhat an thlah cang. Shan ramkulh thlanglei Danung hmunram, Pyongan peng, Inkong khuami pali, Nawbanci khuami pahnih le Ngianchishin Coffee sizung ah rianṭuanmi pakhat tiin an dihlak fonh tualchungmi pasarih SSPC ralkap nih an tlaih chap hna kong Shan ram thawngzamhnak nih nizan ah an thanh. Division tang i a ummi SSPC ralkap battalion pawl cu atu hrawng hi Yangon peng chungah an hrang ngai i July 27 ni zongah khan Inkong khuami pali, Nawbanchi khuami pahnih le Ngiacishin Coffee sizung ah rianṭuanmi pakhat tiin an dihlak fonh tualchungmi pasarih an tlaih chap hna. An tlaihmi hna chungah hin kum 40 hrawng upa U Zaw Tang U cu an hremnak ah a nunnak a liam i a chungkhar nih meikhangh in a ruak vui an duh ko nain SSPC ralkap pawl nih an sianh hna lo. Atu i rallam sialmi SSPC ralkap pawl nih hin July 24 zong ah Yangon peng Sinpia khua pawng i a ummi dohthlennak hriamtlai phu pawl an kah hna hnu ah Cawnghat khua le Myohkong khuami 40 leng an tlaih hna. Cu hnu ah minung pahra cu an ṭhan cang hna nain minung 30 hrawng tu cu pehzulh in an hren rih ko hna. Atu zong SSPC ralkap pawl cu Yangon peng chungah pehzulh in an um ko rih, tiah Shan ramkulh hrambuin Shwepime News Agency nih a langhter. Yangon peng chungah hin SSPC ralkap a dohtu Danu People Liberation Army DPLA pinah a dang dohthlennak hriamtlai phu zong an um i an cawlcang cuahmah ko tiah theih a si. Tilet lakah ngakchia pa a chanchuahtu kum 16 mino pakhat cu Trump nih High Civilian Honor laksawng a pek lai. American ram California ramkulh Santa Cruz khuapi i a ummi rili kam ah a fak ngaimi tilet nih a kalpimi kumhra ngakchia pakhat nunthap in a chanchuahtu kum 16 mino pakhat cu US President Donald Trump nih High Civilian Honor laksawng pek a timh kong theih si. US President Donald Trump nih cun ngakchia pa nunnak a chanchuahtu kum 16 mino pakhat le a chungkhar cu White House ah i ton ding in a sawm hna i a ralṭhat ruang le mi nunnak a chanchuah khawh ruangah High Civilian Honor laksawng ka pek lai tiah nizan July 29 ah amah pumpak social media X ah a ṭial. A luancia July 26 ah khan Seabright State Beach ah a cangmi a si i rili kam ah a fak ngaimi tilet nih kumhra ngakchia pa pakhat a kalpi lioah chanchuah rianṭuantu kum 16 mino Scott Van der Dussen nih cun ṭihphannak zeihmanh ngei loin a zuan hnawh colh i ngakchia pa cu a va tlaih khawh. Cu hnuah a dang chanchuah rianṭuantu pakhat nih a zuan hnawh ve hna i an dihlak in an him. Scott Van der Dussen nih ngakchia pa hi zuan hnawh colh hlah sehlaw a luat theng hnga lo. Ngakchia pa bawmhchanh a herh lio caan te ah ralṭha tein an chanchuah khawh hi a si i upat awk an tlak ngai tiah California State Park nih an thanh ve. Japan ah lihninhnak in a thimi minung 13 ruak an lak khawh cang. Pehzulh in a tlaumi an kawl cuahmah hna. Japan ram thlanglei Jesuh tikulh i a ummi Kumamoto khuapi ah July 28 ah khan fak ngai in lihninhnak a chuah ruangah nizan July 29 zing tiang ah nunnak liammi minung 13 ruak an lak cang hna kong Japan Prime Minister Sanae Takaichi nih a chim. Chanchuah rian hi biatak tein kalpi cuahmah a si i a tlaumi zong an um rih caah pehzulh in an kawl cuahmah hna. Hi lihnin ruangah hin dawr a nganmi le sii-inn pawl tal in a rawkralmi zong a tam ngai i thihlonak tiang a um hi cu ngaihchia ngai a si ko. Thihlonak a tongmi chungkhar dihlak nan ngaihchiatnak kan i hrawm ve. Khuacaan a linh tuk lio a si caah mizapi nih ṭha tein nan i zohkhenh hna a herh ti zong forhfial kan duh fawn hna, tiah Japan ram Prime Minister nih cun a chim. Japan ram nih cun hi lihninhnak hi thazaang 7 tluk a ṭhawngmi a si tiah an thanh hna in cu hnu tlawmpal ah United States Geological Survey USGS nih thazaang 6 tluk a ṭhawngmi a si tiah an thanh ve. Lihninhnak a chuah lio ahhin Ayung Mall Kumamoto zongah puahkehnak pakhat a chuak i kum 20 hrawng a simi hna nu pahnih an nunnak a liam. Lihnin ruangah hliamhma tuarmi hna cu Kumamoto khuapi chung i a ummi sii-inn pawl ah an cuahmah hna. Lihnin ruangah ram sii-inn 43 zong an rawk tiah BBC nih a chim. Nihin Lai lungrawn semnak khua kan dirhmun cu ralzaam he. Lungmali Post thazaang a kan pe i kan thawngchim a ngaitu nan dihlak cungah kan i lawm tuk hringhran. Thaizing lei ah thawngpang thar he kan i tong ṭhan hna lai.